ʻIa ora na Aldo, tē vai ra te tahi pehe ʻāpī i Mata i teie mahana, nehenehe ānei ʻoe e tātarariʻi mai i te manaʻo i niʻa iho i teie hīmene nei? E, parau mātāmua roa, māuruuru tō tātou nei fārereiraʻa, faʻatae atu nei mau tō tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa, te nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei Hiti FM. ʻOia mau teie nei hīmene ʻāpī tā mātou i tāʻu i pāpaʻi, tae noa atu te hoa tōʻu Michel Poroi. Haʻamanaʻo noa atu vau te tahi ʻāʻamu, nō te mea i niʻa i teie nei hīmene, tei ʻō māua i Maupiti hōʻē hepetoma tō māua paʻi e haʻuti noa ra teie nei hīmene, mātaʻitaʻi noa te feiā i ʻō, te huru paʻi o te taʻata i te faʻaturaraʻa i tā rātou mau peu tumu, i tō rātou fenua. Nō te mea i Raromataʻi tē vai ra hoʻi terā huru tō tātou e faʻatura, e faʻahoʻi hoʻi paʻi tā te fenua, e tā te fenua. Te auraʻa atoʻa ia nō teie nei hīmene, ʻoia hoʻi, hanihani tātou tō tātou fenua. I au paʻi te mau mea atoʻa tā tātou i rave mai, mai te tau e te tau, te haʻamaitaʻi ʻore raʻa i te maitaʻi o tō tātou fenua, mai te paura ʻātōmī ānei, mai te mau haʻataʻeroraʻa paura tā tātou i teie nei roto te mau faʻaʻapu ānei, ʻua tae tātou i teie nei mahana, nehenehe tā tātou e fāriu i muri e hiʻo te mau ʻohipa ʻino atoʻa tā tātou e rave, e te mau ʻohipa maitaʻi o tē vai nei i roto i tō tātou nei fenua, te piʻiraʻa ia nō teie nei hīmene ia tātou, ʻia hanihani tātou, ʻia herehere tātou, te parau nō tō tātou fenua, e tō tātou fenua, tā tātou e taʻahi noa ra pauroa i te mahana. Te auraʻa Aldo i roto i teie hōʻē hīmene paʻi i pāpaʻihia mai, tē ʻite ra ia ʻoe, tē vai ra te tahi vāhi e te ʻino atu ra tō tātou fenua, i roto i tā tātou hoʻi raveraʻa e te taʻata nei. Nō reira, nā roto i te reo hīmene, tē vai ra te tahi poroʻi, mai te reira. E, teie poroʻi hanihani, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, nō hea mai tātou, nō roto mai hoʻi i teie fenua. Parau mau tā ʻoe i roto i te roaraʻa o te tau, taiʻo noa tātou, te taeraʻa mai, te popaʻa i ō tātou nei, te haʻamauraʻahia i teie nei ʻinoʻino viʻiviʻi i te paura ʻātōmī, ʻua taui roa tō tātou huru. Tīpaʻe atu ra hia tō tātou huru, haere mai nei te mau mauhaʻa haʻiriʻiri i tō tātou nei fenua. ʻAita atoʻa e nehenehe mai terā iho ā te tau. Teie rā nā tātou paʻi i teie mahana e feruri e haere tātou hia. Haere noa i ʻō, ʻaore rā e hiʻo iho ā tē vai ra te maitaʻi i ō tātou nei. Faʻaruʻe atu paʻi te mea ʻino i rāpae. Terā ia te faʻaturaraʻa i tō tātou huru, te parau nō tō tātou parau, ʻia faʻahitihia tō tātou parau i teie nei mahana. Te parau nō Hinano Live, e tupu atoʻa i teie pō, ʻāmui atoʻa atu ʻoe. E, teie ʻāruʻi mātou, teie nei pō mātou e haʻuti i mua i te taʻata i roto i teie nei hōtēra Royal Tahitien. Tāʻu i terā, pau roa te matahiti, tē ʻī noa mai ra te taʻata, tē pau noa ra te titeti. Mea te toa paha ia, ʻia ferurihia, ʻia tuʻu te ʻohipa i te tahi vāhi ia, ʻia fānaʻo mai te nūnaʻa taʻatoʻa ʻia haere mai e mātaʻitaʻi i teie nei mau haʻutiraʻa tā mātou. Tāʻu atoʻa e māuruuru nei, nō te mea i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻitehia ra tē matara mai ra te tahi mau pupu ʻāpī, tē vai ra te pupu o Koru mai nā Nuʻuhiva mai, e te mea faʻahiahia roa atu, te pāpaʻi ra e te feiā ʻāpī teie nei tā rātou mau hīmene. ʻĀpiti atoʻa mai ʻo Nohoraʻi, tā tātou e mātaro maitaʻi. Terā atoʻa te mea tāʻu e faʻaitoito maitaʻi ra i te feiā ʻāpī e haere mai nei, nō te mea tē pāpaʻi ra rātou tā rātou hīmene. ʻAita paʻi e tīpeʻe noa, e kōpia noa, terā te mea tāʻu e faʻahiahia ra. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru Hiti FM.